W każdym mieście cmentarz jest symbolem jego statusu, pomnikiem historii i przekrojem jego społeczeństwa. Zapraszam Was więc na jedną z największych nekropolii w Europie, a na pewno najpiękniejszą. Lwów był bogatym miastem kupieckim, w którym żyły różne narodowości, kultury i wyznawcy różnych religii. Na tym terenie toczyło się również wiele wojen. Ślady tego wszystkiego, co działo się tutaj na przestrzeni setek lat, znajdziemy właśnie w tym miejscu. Cmentarz został zaprojektowany przez wybitnego galicyjskiego botanika Karola Bauera, dzięki czemu po dziś dzień przyroda nadaje temu miejscu szczególny urok i niepowtarzalny charakter. Zanim przejdziesz do oglądania tego filmu, zapraszam Cię do subskrypcji kanału oraz zostawienia łapki w górę i komentarza dla zasięgu. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, możesz dołączyć do grona patronów kanału, dzięki czemu otrzymasz dostęp do ekskluzywnych materiałów i bonusów. Dzięki Twojemu wsparciu mogą właśnie powstawać filmy takie jak ten. Witam serdecznie. Tak jak obiecałem, zrobiłem dla Was film o cmentarzu łyczakowskim w Lwowie. Jako że jest to jedna z największych nekropolii w Europie, szacuje się, że jest tutaj już ponad 300 000 grobów, a sam cmentarz zajmuje powierzchnię 40 hektarów. Nie sposób jest oczywiście pokazać w tym jednym materiale wszystko, co tutaj byłoby warte pokazania, ale skupię się właśnie na tych najciekawszych rzeczach, na grobach najbardziej znanych, sławnych Polaków oraz pokażę Wam cmentarze wojskowe. Początki tego cmentarza sięgają aż XVI wieku. Najpierw były tutaj chowane ofiary epidemii dżumy. Wtedy ten cmentarz znajdował się jak gdyby na peryferiach Lwowa, więc było to dość bezpieczne miejsce, żeby właśnie pochować ofiary epidemii. W 1783 roku car nakazał zlikwidowanie przykościelnych cmentarzy, gdyż właśnie odkryto, że rozkładające się zwłoki mogą być przyczyną różnych chorób. Wcześniej nikt na to jakoś nie wpadł, więc tutaj car zarządził, żeby każda dzielnica Lwowa wyznaczyła sobie jakieś nowe miejsce na nekropolię. I tak właśnie tutaj w 1786 roku zdecydowano, że stary cmentarz epidemiczny będzie zamieniony na nowe miejsce pochówku. Obecnie jest tutaj około 300 000 mogił, pomników najróżniejszych właśnie tutaj narodowości. Tuż po wejściu na cmentarz przez bramę główną w oczy rzucają się okazałe kaplice najbogatszych lwowskich rodów, w tym rodziny Baczewskich, którzy byli właścicielami słynnej na całą Europę wytwórni wódki i likierów. Wódkę tej marki do dziś możemy kupić w polskich sklepach, aczkolwiek jest jedną z droższych. Po prawej stronie od wejścia znajduje się zaś symboliczny grób Romana Suchewycza, czyli głównego dowódcy UPA, odpowiedzialnego za rzeź wołyńską. Suchewicz zginął z rąk NKWD w 1950 roku, a jego ciało spalono, następnie prochy wysypano do rzeki, aby nigdy nie stały się symbolem kultu. Jeżeli zaś udamy się w lewą stronę, trafimy na Aleję Zasłużonych Lwowiaków. I tutaj bez wątpienia najczęściej odwiedzanym nagrobkiem przez Polaków jest grób Marii Konopnickiej, która ostatnie lata życia spędziła właśnie w Lwowie, ze swoją przyjaciółką. Wtedy oczywiście nie było można o tym mówić, ale dziś chodzą słuchy, że żyła z nią w związku lesbijskim. O tym, jak wyrzekła się swojej rodziny. Zmarła zaś w zakładzie wodoleczniczym lwowskiego browaru Kisielki, lecząc tam się piwem na zapalenie płuc. Dziś może wydawać się to dziwne, ale w tamtych czasach piwo było przypisywane przez lekarzy jako środek na rozmaite dolegliwości. Jednym z najbardziej okazałych pomników jest grobowiec Ordona. Ale Ordon nie zginął na swojej reducie, tak jak to opisał Mickiewicz, tylko po prostu już w wieku podeszłym popełnił samobójstwo. Nie dało się takich faktów zweryfikować, nie było internetu, więc nikt sobie tego nie sprawdził. No i sprzedała się ta romantyczna historia, jak to walczył do końca niczym Wołodyjowski. Tutaj w Alei Zasłużonych już widać wiele zniczy z polskim orłem. No tutaj jest najłatwiej dotrzeć, po prostu jest to najbliżej bramy. Oczywiście warto zapuścić się też w te mniej znane regiony. Znajdziemy tu również grób wybitnej poetki Gabrieli Zapolskiej, a obok niej spoczywa Władysław Bełza, czyli autor Katechizmu polskiego dziecka. Na pewno wszyscy pamiętają słowa „Kto ty jesteś, Polak mały”. I właśnie autorem tego wiersza jest Władysław Bełza.
Jest tutaj też pochowanych oczywiście wielu żołnierzy z różnych wojen. Tutaj mamy Franciszka Leimsnera, kapitan 30 Pułku CK, czyli z Armii Carskiej Galicyjskiej. Zmarł w 1870 roku. Wtedy oczywiście nie było tutaj Polski. Ten teren znajdował się pod zaborem austriackim. Niestety wiele polskich grobów zostało poniszczonych, no i nie można tutaj mówić o jakimś przypadkowym działaniu. Widzę, że głównie przeszkadzały tu komuś zdjęcia Polaków. O ile tablice są w większości zachowane, być może też ciężko jest zniszczyć, tak wiele właśnie takich zdjęć przedstawiających tutaj pochowanych jest rozbitych albo wyłupanych po prostu z tych grobowców. Cmentarz ma status muzeum i teoretycznie nie powinny się tu odbywać żadne pochówki już kolejne, ale jeżeli uzyska się zgodę dyrekcji cmentarza, no to można postawić nowy grób. No i tak jak ten tutaj widać, taki godny jakiegoś naprawdę oligarchy. Widać, że ewidentnie mieli pieniądze, więc załatwili sobie tutaj pochówek i tego typu takie betonowe bunkry są budowane pomiędzy zabytkowymi grobami polskimi. Może się to wydawać dziwne, ale za wejście na teren cmentarza Polacy muszą zapłacić bilet wstępu. Ukraińcy nie. I o ile wiem, jest w Polsce jeden tylko taki cmentarz w Zakopanem, gdzie górale właśnie ściągają też pieniądze z Ceprów. I tak tutaj mamy powiedzmy taką dyskryminację rasową, bo Ukraińcy nie płacą, a mimo że Polacy też chcieliby odwiedzić tu być może swoje groby, to muszą ten wstęp zapłacić. Oczywiście tej opłaty możemy uniknąć, wystarczy sobie przejść normalnie przez bramę, nie udawać się do kasy, bądź wejść boczną furtką, która znajduje się z tyłu za cmentarzem wojskowym ukraińskim, ten, na którym powiewają właśnie tysiące flag ukraińskich i banderowskich. I tu nie chodzi o to, żeby być Żydem czy skąpcem i nie dać im tych pieniędzy, tylko te pieniądze wcale nie idą na utrzymanie tego cmentarza, że tak naprawdę nie wiadomo na co. Jeżeli chcecie dobrze spożytkować te pieniądze, wrzućcie po prostu datek do skrzynki, która znajduje się na cmentarzu Orląt Lwowskich. Tam te pieniądze są wtedy zbierane przez Polskie Towarzystwo Opieki nad Cmentarzami i mamy pewność, że po prostu zostaną przeznaczone faktycznie na utrzymanie tego cmentarza. Ewentualnie zawsze też można płacić datek na Fundację Polonika i wtedy na pewno też te pieniądze trafią tam, gdzie mają trafić. W 2013 roku doszło tutaj do małego incydentu. Polski poseł Stanisław Pięta wraz z grupą Polaków odmówił zapłacenia za bilet wstępu, wezwał tutaj wtedy milicję. Stwierdził, że jest to wbrew prawu międzynarodowemu, że każdy ma prawo, żeby pójść, pomodlić się za bliskich, postawić znicz i nie uiszczać za to żadnej opłaty. Obiecał złożyć interpelację w tej sprawie, obiecał się tym zająć. Minęło ponad 10 lat. Polacy nadal muszą płacić bilety wstępu. I mogłaby chociażby Ukraina zrobić jakiś gest dobrej woli w zamian za tą pomoc, którą otrzymuje od początku wojny, chociażby znieść te bilety tymczasowo. Nic takiego się nie stało. Podoba mi się to, że kiedyś na nagrobkach pisano historię, kim był ten człowiek. Dziś mamy tylko datę śmierci, a tutaj proszę. Walenty Marian Ferenc, obrońca Lwowa, drużynowy Małopolskiej Straży Obywatelskiej, odznaczony Krzyżem Walecznych oraz kilkoma innymi dyplomami. Więc od razu wiemy, kto tutaj spoczywa, nie jakiś po prostu zwykły Walenty, tylko człowiek, który zapisał się w historii Polski. A tutaj mamy grób rodziny Polaczków. Adam Polaczek, powstaniec z 1863 roku. Tutaj mamy grobowiec jakichś doktorów, profesor Uniwersytetu JK. Z tyłu za cmentarzem polskich powstańców styczniowych znajduje się sektor, gdzie są pochowani banderowcy, członkowie UPA i OUN. I tutaj sobie leżą też jako bohaterowie wojenni Ukrainy. Oni nie zginęli w czasie wojny czy w czasie powojennym, tylko dożyli sobie spokojnej starości i zostali tutaj pochowani na cmentarzu wojskowym po prostu z honorami. Wystarczy zejść sobie z głównych alejek i cmentarz wygląda w ten sposób. Tutaj wiele grobów też jest pozbawionych tablic. To jest chyba głównie taka teraz część ukraińska
Nie widzę tutaj polskich napisów jak na razie. Raczej to są takie czasy komunistyczne po II wojnie światowej, jeżeli chodzi o daty pochówków. Widać, jakoś nie opiekują się tym za bardzo, a przyjeżdżając do Lwowa zapewne większość z Was zechce odwiedzić ten cmentarz. Zatem ile czasu przeznaczyć na jego zwiedzanie, jeżeli tak to można nazwać? Myślę, że 2-3 godziny jest to takie absolutne minimum, żeby zrobić sobie rundkę po Alei Zasłużonych i przejść na cmentarz Orląt Lwowskich. Można tutaj spokojnie chodzić cały dzień, a i tak nie zobaczymy wszystkiego. I nie ma map tego cmentarza jakichś takich konkretnych, więc do pewnych grobów ciężko jest trafić i nawet miejscowi przewodnicy nie znają tego cmentarza dogłębnie. Więc będąc tutaj za każdym razem możemy odkryć coś nowego, zapuścić się właśnie w te alejki, czy zejść z alejek, wejść gdzieś głębiej, bo to miejscami przypomina bardziej dżunglę niż cmentarze, jakie znamy z Polski. Na cmentarzu tym też z honorami pochowano ofiary bombardowania z 4 września 2024 roku. Tutaj leżą sobie 4 kobiety. Na cmentarzu łyczakowskim oprócz cmentarza Orląt Lwowskich znajduje się jeszcze jeden polski cmentarz wojskowy. Spoczywają tutaj uczestnicy powstania styczniowego. To nie wszyscy zginęli w powstaniu, ale właśnie tutaj później ich też chowano i już przy wejściu wita nas okazały pomnik Szymona Szydłowskiego. Znajduje się tutaj 230 grobów ziemnych. Teraz oczywiście na każdym jest krzyż. Jest też część pomników kamiennych, tutaj jakichś bardziej znamienitych po prostu osób. Tutaj pomnik Aleksandra Robackiego, nie dość, że ma wyłupane zdjęcie, to jeszcze ewidentnie widać, że został ostrzelany z karabinu. Nie wiem, czy w wyniku tutaj działań wojennych, czy po prostu celowo ktoś tutaj łupnął serię. Tuż za cmentarzem powstańców styczniowych też jest pomnik zniszczony, zapewne polski. Tutaj już niestety żadna tablica się nie zachowała. Tutaj mamy dość ciekawy grób. Jest znak, chyba to jest oko masonów, a inskrypcja na zniszczonej tablicy jest, zdaje się, po niemiecku. Obok znajduje się też przepiękny pomnik Dominika Silverta. Tutaj bardzo misternie wykonana płaskorzeźba. I właśnie takie te najciekawsze polskie pomniki znajdziemy w Alei Zasłużonych. Tak więc jak wchodzimy sobie główną bramą cmentarza, trzeba iść od razu na lewo. Tutaj mamy grób Jana Marii de Nardoni. Inskrypcja jest w jakimś języku, nie jest to polski, nie jest to niemiecki, może francuski. Ewidentnie był to żołnierz. No i co ciekawe, ktoś odłupał orłu głowę. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, między zabytkowymi grobami polskimi upychane są takie jakieś nowe marmurowe czy lastrykowe bunkry. Tutaj grobowiec 20 roku. Czyli jak się ma pieniądze, to można się tutaj nadal pochować. Tutaj mamy pięknie odnowiony nagrobek Stanisława Zarwińskiego i właśnie niektóre z tych nagrobków są w ten sposób odnowione i oczywiście nie za pieniądze ukraińskie, tylko w zasadzie wszelkie remonty, jakie się tutaj odbywają, są finansowane przez stronę polską, przez państwo polskie. Więc gdyby nie nasza opieka, tak myślę, że wiele z tych grobów już by się tutaj rozpadło dawno, no ale przede wszystkim zwróćcie uwagę, że nie ma tutaj tłumów ludzi. Ten film nagrywam 2 dni przed 1 listopada. Jak w Polsce w tej chwili w ogóle ciężko jest podjechać w okolice jakiegokolwiek cmentarza, bo są wszędzie tłumy, tak tutaj szwendam się już 2. godzinę i spotkałem na pewno mniej niż 5 osób. Nie ma po prostu takiej gorączki, nie ma nagonki na
to sprzątanie, stawianie zniczy. Jak widzicie, większość grobów po prostu jest zasypana liśćmi. Nie są tu posprzątane jakieś stare znicze czy kwiaty. No, bardziej taki naturalny krajobraz. Bez tego właśnie całego kiczu, plastiku, który zalewa polskie cmentarze. I jak w Polsce we wszelkich muzeach czy urzędach mamy napisy po ukraińsku, tak tutaj chociażby strzałka prowadząca na cmentarz polski obrońców Lwowa jest oczywiście po ukraińsku i nawet angielsku. Ale o polskim zapomnijcie. Też tak jakkolwiek w jakimkolwiek tutaj muzeum też nie znajdziemy żadnych polskich napisów. Przy głównej alei cmentarza spoczywa nikt inny jak niedawno zastrzelona przez rosyjskojęzycznego Ukraińca Irena Farion. Jeżeli nie wiecie, kto to jest, no to pokrótce przypomnę. Jest to obrończyni języka ukraińskiego, która na przykład powiedziała, że Ukraińcy, którzy posługują się językiem rosyjskim, powinni wyjechać z kraju i nie mają prawa nazywać się Українцем. От персонально послові з Польщі заявляю, що саме ви, поляки, у 1934 році засудили нашого героя України Степана Бандеру до смерти. Не забудемо. Організували етнічні чистки. Ці етнічні чистки називаються, м'яко кажучи, операція Вісла. Чому мій Дмитрик, внук, якому 3,5 роки, і каже: бабусю, в садочку є москаль. А бабуся каже, що москаля треба знищувати. І Дмитрик знищує москаля. Він йому ставить щелепу, він йому ставить правильний pronons. I to jest taki właśnie tutaj wzorzec, bohater Ukraińców, oczywiście pochowana z honorami, a została zastrzelona w lipcu tego roku pod swoim blokiem. Z tyłu za cmentarzem obrońców Lwowa znajduje się jeden z ciekawszych tutaj pomników, takie dwie kobiety w uścisku. No dzisiaj byśmy powiedzieli, że są to lesbijki, a są to po prostu dwie siostry, które zginęły w pożarze nafty. Tutaj siostry Zechowe. Zech był współtwórcą lampy naftowej, razem z Łukasiewiczem właśnie wynaleźli lampę i podczas nieszczęśliwego wypadku, kiedy rozszczelniła się jedna z beczek z naftą, ktoś podpalił po prostu tą naftę i zapalił się dom. Właśnie one zginęły wtedy razem w pożarze i tutaj są pochowane i mają taki dość właśnie oryginalny pomnik. Na jednym z grobowców udało mi się znaleźć inskrypcję, tabliczkę dokładnie, że remont został przeprowadzony przez Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, oddział Katowice. Więc tak jak mówiłem, Polacy się tutaj opiekują tymi grobami. Tuż przed wejściem na cmentarz Orląt Lwowskich, a wejście jest tylko jedno teraz, urządzono taki memoriał żołnierzy ukraińskich, którzy polegli właśnie w walce z Polakami. I tutaj jest napis: polegli za ukraińską niezależność. Tutaj nazwiska, które są wymienione na tych tablicach, no to śmierci są datowane na lata 1918-19, czyli wtedy, kiedy trwała taka wojna polsko-ukraińska. Było powstanie ukraińskie. No i z większości mediów właśnie dowiecie się, że Polacy, którzy spoczywają tutaj na cmentarzu Orląt Lwowskich, zginęli w walce z bolszewikami. Część tak, ale większość zginęła broniąc Lwowa przed Ukraińcami, którzy wtedy wzniecili powstanie i chcieli sobie tutaj utworzyć Ukraińską Republikę Ludową. Za płotem cmentarza Orląt znajduje się też taki wojenny cmentarz ukraiński, wzorem właśnie tego naszego. I tutaj te kamienne krzyże, to w większości są pochowani członkowie OUN i UPA. Niekoniecznie ci, którzy zginęli w czasie walk podczas II wojny i tuż po niej, chociaż tacy też tutaj leżą. Są też ci, którzy dożyli sobie sędziwego wieku, a później zostali tutaj pochowani na tym cmentarzu wojskowym. I po lewej stronie tamte flagi, gdzie powiewają ukraińskie i banderowskie, tam są żołnierze już z tej operacji specjalnej ATO od 2015 roku. Tutaj byli chowani, no i zbrakło miejsca, stąd założono obok na Marsowym Polu kolejny cmentarz, na którym już leżą tysiące.
W rogu cmentarza widzę też, że są pochowani żołnierze radzieccy, którzy zginęli w 1948 roku. No wtedy wojny już nie było, więc prawdopodobnie zginęli w walce z partyzantką UPA. I na samym murze cmentarza Łyczakowskiego od strony Marsowego Pola znajduje się taka aleja bohaterów UPA. I tutaj są pochowani członkowie OUN UPA, którzy dożyli sobie spokojnej starości i zostali tutaj pochowani z honorami. Też nie wszystko zmieściło mi się do tego filmu, ale wykonałem tutaj też bardzo dużo zdjęć, więc jeżeli chcecie zobaczyć w szczegółach te grobowce, poczytać sobie na spokojnie tablice nagrobne i to, co nie zmieściło się w filmie, wrzucam jako zdjęcia na Facebook i Instagram, więc zapraszam do śledzenia tych profili. Tam się często też będą pojawiać właśnie materiały, które nie zmieściły się do filmów. No i na koniec jeszcze dodam, że tutaj naprawdę została wykonana masa pracy przez stronę polską w celu zabezpieczenia tych grobów i widać, że cały czas coś się robi w tym temacie. Warto dbać właśnie o taką historię, no bo jest to jednak pamięć nasza narodowa, pomimo że dziś ten cmentarz nie leży w granicach państwa polskiego, tak jest tutaj kawał polskiej historii, no i dziedzictwa kulturalnego przede wszystkim. Więc jeżeli będziecie kiedykolwiek w Lwowie, jest to na pewno obowiązkowy punkt do odwiedzenia. W Polsce dewastowane są pomniki członków UPA, którzy są dla Ukraińców bohaterami. Tutaj są, jak widzicie, niszczone, nie wiem czy to za czasów obecnych, czy komunistycznych, ale też są niszczone pomniki polskie, są odkuwane te zdjęcia, czy są niszczone też pomniki na miejscu byłych wsi na Wołyniu. I jeżeli będziemy sobie robić to nawzajem, to się po prostu nigdy nie skończy. Uważam, że pamięć poległym należy się zawsze i nieważne, co oni zrobili i kim byli. Ewentualnie można ustawić z boku jakąś tabliczkę z wyjaśnieniem, kto tu spoczywa i czego dokonał. Ale nie powinno się niszczyć nigdy nagrobka, nieważne w jakiej armii ten człowiek walczył i za jaką ideę. Za płotem cmentarza Łyczakowskiego na Marsowym Polu znajduje się cmentarz żołnierzy ukraińskich, którzy zginęli tutaj w ciągu ostatnich 3 lat wojny. Byłem tutaj ostatnim razem w wakacje. Nie będę już Wam tego pokazywał w tym filmie. Jeżeli ktoś chce obejrzeć więcej o tym cmentarzu, to zapraszam do kliknięcia w link, który się teraz wyświetla i tutaj opowiadam więcej coś na ten temat. Dziękuję za dotrwanie do końca filmu. Oczywiście pewnie napiszecie, że nie pokazałem takiego czy takiego grobu. Chodziłem tutaj cały dzień, a jako że dzień jest mocno krótki, tak wybaczcie, nie dało się wszystkiego pokazać. No ale być może to i dobrze, bo będzie okazja, żeby jeszcze kiedyś tutaj wpaść i nagrać kolejny film. Tak więc, jeżeli Wam się podobało, zapraszam do zostawienia komentarza i łapki w górę dla zasięgu. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych filmach.